I win yebɣan ad ibudd tawacult-is, ad iqader imeddukal-is. Anṣuf yis-wen ɣer restaurant Aminal i d-yezgan deg Boulevard Stiti deg Tizi Wezzu. Azul fell-awen, anṣuf yis-wen. Am yal tikkelt, ad d-nini, ansi d-tekkiḍ ay agdud, seg uẓar n lejdud, tasuta ad tettmurud, tura d nnuba-k iseɣ. Nemlal-d i usfel deg warruj-nneɣ, di tsuta ɣer tayeḍ. Neqqim deg ugraw n lḥerma, i wakken ad nerr tajmilt i Mass Yidir Bellali. Mass Yidir Bellali, amedyaz, amyaru, anaẓur, iman-nni anṣuf yis-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Azul a Farida, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin, azul i yinebgawen-agi n lḥerma i yellan yid-neɣ. Tanemmirt ɣef leɛraḍa, ncallah ad nesɛeddi taswiɛt. Ncallah. Ad nuɣal d tama-w ɣer yiwet n tnaẓurt, iman-nni anṣuf yis-m. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ a Ǧamil Kerǧa. Anṣuf yis-m ula d kemmini, ɛeslama-nwen irkelli akka d-tusam, anṣuf yis-wen. Ad s-nerr tajmilt-agi i Dda Yidir i yuklalen aṭas aṭas. Ula d kemmini d tanaẓurt i ilaqen ad nencouragi, ad nefk tabɣest. Donc, s yiseɣ d ameqqran i lliɣ akka gar-awen. Anṣuf yis-m. Tanemmirt-nwen. Anṣuf yis-m. Ad nuɣal ar Mass Saɛid Zaruqi, imeɛna anṣuf yis-k, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga. Anṣuf yis-m ula d kemmini, a Fahima. Nekkini ferḥeɣ mliḥ s leɛraḍa-agi. U ferḥeɣ mliḥ imi ḥeḍreɣ i tejmilt n Dda Yidir, xaṭer Dda Yidir d argaz lɛali, avant lfen-agi déjà. Yuklal. Wa nernu ɣer lxedma ixeddem déjà, taẓuri, ccna, yettaru, ṣafi, aṭas n leḥwayeǧ, Allah ibarek. Ad s-yesseɣzef Ṛebbi di leɛmer. Ncallah. Ad nuɣal d tama-agi d tafruxt-nneɣ, yelli-s n Ǧamil, Nadine, imeɛna anṣuf yis-m, merḥba yis-m. Merci pour l'invitation. Avec plaisir, ɛeslama-inem. D kunwi d taftilt uzekka. Merci, Sahil. Allah yesselmek. Yella yebḍa inebgi lḥerma, imeɛna anṣuf yis-k, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍ-nneɣ a Ɛmiṛu. A bu lxirat.